Nyob zoo na, peb noj cov paj kws no, cov paj kws no yuav huv Vias los na. Cov paj kws no txawv tshaj plaws. Sib tw zaum zov npaj cug tais ntawd na. Noj paj kws no laus Vias los, tsw ha lawm no na. Tsw ha ntxiag, cov paj kws haib tshaj li, tau pom dua. No tuaj zaum zov pawg lug no, no lub keeb kav tas tas. Paj kws, kuv leeg, kuv tus los nrad los. Noj mas, noj na has, koj rau kuv cov tsis noj tsuag. Qab tshaj, noj heev tas tas. Dab tau sub dab neeg na. Ib pliag tag nrho ntag. Peb ob peb leeg no, ob peb plaub tsib leeg no, noj qab tshaj tshaj plaws. Paj kws los Vias Cas los, tau tej cav pais nram Vias noj tais fawm na. Npab nauj tsis tau paub. Quaj pluag. Tau siab no, tas tas. Hais tshaj li. Yog tam no tuav kiag lub hnab, ib hnab. Hais lawm saum dab neeg. Tsis ntev tom ntej ces yus tso cov dab neeg no tawm. Dab neeg tu siab. Dab neeg ntsuag. Paj kws. Nej ua cov kheej, cas cov paj kws ho muaj cov kheej tau pom dua paj kws tsis. Muaj tej lub kheej tawg paj zoo nkauj ua luaj. Ob moos, ob moos pas hauj lwm. Cov xim. Tus muaj tseeb a. Qab dhau.